Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 158 deg sensla n Rwu Taḍsa. Tikkelt-a zeydeɣ-d cwiya tiseḍsayin ɣef tulawin, laxaṭer llan wid i d-iqqaren tettɛeddiḍ les blagues yergazen kan, tulawin ur sent-tefkiḍ ara azal. Nekki mačči akka i ttxemmimeɣ, nekk ɣur-i kra wid d-ittabaɛen la chaîne Issin TV, d aytma, d yessetma, ɛzizit merra. Deg wayen iɛeddan meḥsub ssexlaṭeɣ-d les blagues yergazen, tidak n lxalat, imeẓyanen, mkul ṣṣenf. Ihi deg la vidéo-yini atan ad zeydeɣ kra n tseḍsayin spécial n tulawin, ssarameɣ ad wen-ɛejbent. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden. Uqbel ad bduɣ tiseḍsayin-iw, tzemrem ad tebdum kunwi tura ad tekkim deg lbuṭu j'aime yellan seddaw la vidéo i wakken ur tettettum ara umbeɛd. Ayaw ad nebdut taḍsa n ccraḥa. Taseḍsayt tamezwarut d tin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ḥalim Behluli seg taddart n Yiɣil Iɛelwanen, Lwad Amiẓur, lwilaya n Bgayet. Gma-tneɣ Ḥalim d amaru, d amesker, d amedyaz, auteur, écrivain, poète, yura-d 29 n yedlisen, enregistrés ɣer l'ONDA, hna tura deg les réseaux sociaux, akken i llan daɣen deg le site Amazon. D tayi d la chaîne s YouTube, ma bɣim ad tkecmem ɣur-s, ad tabunim, ad ternum ad twalim, ad tdikubrim argaz-ayi. Nek yiwet n tikkelt arumi d uzzayri kecmen ɣer tḥanut n la pâtisserie. Arumi-nni iǧǧa apâtissier-nni lammi yeɣfel, illa d acu i t-iceɣlen, yerra afus-is iddem-d tlata tmilfayin s tuffra, yerra-tent ɣer lǧib-is s ccṭara, ur s-ifaq ara upâtissier-nni. Imeslay-as-d i uzzayri-nni ɣer umeẓẓuɣ-is. Ini-as: "Nekni s irumiyen mačči deg lɛilm kan s wacu i ken-nɛedda. Ur tezmirem ara uma deg tukerḍa, tzemreḍ ad texdmeḍ kečč akka?" Ikker uzzayri-nni issawel-as-d i upâtissier. Ini-as: "Bɣiɣ ad k-d-seḥḥreɣ neɣ ad k-d-ɛezmeɣ lḥaǧa, wicqa?" Ini-as upâtissier-nni: "Aha tura." Ini-as uzzayri-nni: "Efk-id tlata tmilfayin." Ifka-yas-d tlata tmilfayin, ičča-hent. Ini-as upâtissier-nni: "Anda la tessiḥer dayi?" Ini-as uzzayri-nni, ini-as: "Nekk ččiɣ-tent, err afus-ik ɣer lǧib urumi-ya, ad tent-tafeḍ din." Yerra afus-is kan, ikkes-as-tent-id din deg lǧib-is. Apâtissier-nni iqqim yewhem, azzayri-nni imeslay-as i urumi-nni ɣer umeẓẓuɣ-is. Ini-as: "Nniɣ-ak ur tezmireḍ ara deg tgi, sers kan iman-ik axir." Nek yiwen wergaz iḥṣel deg mmi-s ixeddem ṭṭwayec yerna yeskiddib. Acḥal n tikwal i s-d-ttcetkayen deg lycée anda yeɣɣar belli yettbeṭṭil ur iɣɣar ara yerna ixeddem tiwuɣa. Yiwet n tikkelt iddem-d lpurṭabl ad iseqsi fell-as ma iruḥ ad iɣer. Iṭṭef-it-id, inna-yas: "Anida-k?" Inna-yas: "Aql-i deg lycée." Inna-yas: "Gall ar deg lycée telliḍ." Inna-yas: "Ulamek ara k-d-galleɣ tura, aql-in zdaxel les toilettes ḥaca-k." Inna-yas baba-s: "Awah, ur k-umineɣ ara." Irra-yas-d mmi-s, inna-yas: "Uqsim billah ar deg lycée ay lliɣ." Yiwen uqcic akked teqcict d imeẓyanen ɣɣaren deg uɣerbaz, yiwen iseqsa wayeḍ f isem-is. Inna-yas uqcic-nni i teqcict: "Isem-im?" Tenna-yas: "Isem-iw Ṣuniya." Tenna-yas: "Meɛna ttlaɛin-iyi Sony. I kečči?" Tenna-yas: "Nekk isem-iw Qeddur, meɛna ttlaɛin-iyi Condor." Iɛawed yiwen asmi yella d ameẓyan, d anelmad deg uɣerbaz. Tenna-yas yiwet n tikkelt deg les compositions, issufeɣ-iyi-d ccix ad d-qqreɣ tasuret. Tenna-yas: "Tasuret-nni ur tt-ḥfiḍeɣ ara." Tenna-yas: "Akken kan i bdiɣ nniɣ-d bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ata yekcem-d directeur, unemhal. Ihi ttmeslayen akk netta d uselmad-iw, ttun-iyi. Lammi ifuk kan, iqleb-d ɣur-i, nniɣ-as umbeɛd ṣadaq Llahu lɛaḍim, am akken fukkeɣ-tt-id. Yenna-k tanemmirt, igerrez, ruḥ ad teqqimeḍ tura. Ifka-yi-d taneqqiṭ d takemmalit, inelmaden akk ssusmen, sṭerren-iyi, am akken d tidet." Tɛawed-d yiwet n tmeṭṭut, tenna-yas: "Sɛiɣ yiwet n temɣart d taweɛrant, d taweɛrant, d tifelfelt n sserduk, neɣ n nnamus." Tenna-yas: "Yiwet n tikkelt, teqqim-d ɣur-nteɣ nekk akked tnuṭatin-iw, tewwi-yaɣ-d lexber belli atan iwla lfeddu n xṭab i yelli-s, i tlust-nteɣ. Ihi xersum tebda tettzuxxu, tettcuffu deg yelli-s, nekkenti nessusem kan, nuggad-itt laxaṭer tewɛer, tessutur kan anda ara d-iɣleḍ yiwen ad tečč-it ad tessebleɛ-it." Tenna-k ihi lammi tfuk tameslayt teqleb-d ɣer ɣur-i. Tenna-k: "Aha tura kemmi dɛu-yas-d i yelli, ad nerbeḥ zzimum ad ddeɛwa n lxir." Tenna-k ɛeddaɣ jemɛeɣ-d kra n lkuraj, dɛiɣ-as-d. Nniɣ-as: "Ncallah a Rebbi, ad tt-id-irzeq Rebbi s yiwet n temɣart i kem-icban swaswa." Tenna-k tinuṭatin-iw akk i nnant-d amin seg wulawen-nsent. Tin imir yuɣal wudem-is d awraɣ, tekker din s zzḥel. Wellah deg yimir ur ɣ-tluɛa, deg ṣṣbeḥ ar leɛca nettat d acarcif lehmum. Tenna-k yiwen uqcic d ameẓyan ittẓalla, irfed-d akka ṣṣut-is acemma. Lemmi d-ifuk iɣra-d lfatiḥa, ibɣa ad d-irnu tasuret nnaṭnin, teɛreq-as anita ara d-yini. Illa yiwen din d gma-s, meqqer fell-as acemma, ibɣa ad t-id-ismekti, inna-yas: "Qul huwa Allahu aḥad." Irra-yas-d uqcic-nni ameẓyan akken deg tẓallit. Inna-yas: "Kečči belleɛ, mačči d tin i bɣiɣ ad d-iniɣ." Tɛawed yiwet n tmeṭṭut, tenna-yas: "Asmi lliɣ d tameẓyant, yiwet n tikkelt ruḥeɣ uxxam n xalti, xalti-ayi tesɛa xilla n teqcicin. Lemmi wwḍeɣ ɣer din, yessi-s n xalti ferḥent s yessi nezzeh, nnant-d ya nurar meqqar, rrant-iyi d tislit. Sɣament-iyi f ukanapi i ttṣeddireɣ, qqimeɣ imir ssusmeɣ, nneḥcameɣ am akken d tidet d tislit. Ma d nunti terwint, ta tceṭṭeḥ, ta teṭṭebbil s tbidunt n plastik, ta teslewliw, ta tettṣerfiq, ta tettɣenni. Lḥaṣun tekker zzerda annect-ilatt deg uxxam, nekki ur ɛlimeɣ ara belli din i yella urgaz n xalti issers aqerruy-is iqeyyel deg uzal. Isla-d kan i zzberḍix-nni, ikker-d. Lemmi ɣ-d-iẓra, iddem-d imir asebbaṭ, iṭṭef yessi-s s teɣrit, izzegzwi-hent akkit. Ma d nekki iṭal-d ɣur-i, yufa-yi-d akken ssusmeɣ nneḥcameɣ, nni-as: "Ah ya kunt d a tudayin, ṭillemt tura ɣer yelli-s xalti-twent amek i teqqim tranquille, tessusem kan ur texdim kra." Ladɣa meskin ur iɛlim ara belli d nekk i d tislit, ɛla ǧal-iw akk i tekker zzerda-nni. Seqsan yiwet n tmeṭṭut, nni-as: "Ḥku-yaɣ-d f lḥaǧa i llan txedmeḍ deg temẓi, tenneḥcameḍ nezzeh s-yes." Nni-as: "Asmi lliɣ qqareɣ deg uɣerbaz, deg CEM." Nni-as: "Nesɛa yiwen uselmad, isɛa ṭṭbiɛa mi ara d-ikcem, ad ikkes ssaɛa-ines d txatemt-is, ad hen-issers f lbiru. Lxaṭer imi ara d-issefham, ixebbeṭ afus-is nezzeh f lbiru, ittagad ad tebṭu ssaɛa-ines neɣ taxatemt-nni, iɛeddi ittekkes-ihen d uqbel. Kul ass akken i ixeddem." Lemmi d yiwet n tikkelt, lliɣ serseɣ aqerruy ɣef ṭṭabla kan, tenna-yi-d temdakelt-iw ittɣamayen zdat-i. Tenna-yi-d: "Zdi lqedd-im, atay lprof." Nekk nniɣ-as deg lɣerṭ: "Rlaw-d, rǧi-d ar tessers teslit ddheb-is f lbiru." Nni-as: "Akken kan i d-fukkeɣ awal-agi, a ziɣ ufiɣ-t-id zdat uqerruy-iw, iṭallay-d zzi-ya. Ur yi-tewwi ara ddunit." Nni-ak yiwen d amsedrar d aẓawali, isɛa mmi-s, iṭṭef-it lehlak n l'anémie. Meskin yuɣal d aṭeɛfan am lxiṭ, d awraɣ, ur itett ur itess, iṭerreḥ kan deg wusu. Iɛedda iwwi-t ɣer ṭṭbib. Ṭṭbib-nni mi s-isɛedda la visite, inna-yas: "Ay argaz, mmi-k-a ixuṣṣ-it lkalsyum akked les vitamines." Amsedrar-a meskin ur iqqar ara, ur ifhim ara. Inna-yas: "Amek zeɛma?" Inna-yas: "Lmeɛna-s ilaq ad ičč aksum, lḥut, timellalin, afermaj, yuẓaṭ, lfakya." Iɛedda irra-yas-d urgaz-nni. Inna-yas: "Umbeɛd kečč arraw-ik akka i tetten?" Irra-yas-d ṭṭbib-nni. Inna-yas: "Bien sûr akka." Irra-yas-d umsedrar-nni. Inna-yas: "Ihi atan aɣ-ttan ad k-t-id-fkeɣ, ad tawiḍ ad t-id-tṛebbiḍ lwaḥid warraw-ik. Asmi ara ijji, ad iḥlu, ad yaf iman-is, ad d-aseɣ ad t-rreɣ." Taseḍsayt-agi teḍra s tidet, tɛawed-itt-id yiwet n tnelmadt teqqar deg tesdawit, deg l'université. Nni-as: "Yiwen wass iḥma lḥal, deg ussan n waggur n juin icban ussan-agi, truḥ ad teddem la bourse-is." Nni-as: "Akken i d-ffɣeɣ deg la poste, ddmeɣ-d la bourse-iw kan, ɛeddaɣ-d d yiwen ukarṭyi." Nni-as: "Yiwet n teswiɛt kan, lemmi d-iɛedda yiwen urgaz a ziɣ d amakur, iyer-d ikkes-iyi snesla-inu n ddheb d txatemt d tmengucin, irni-yi la s lṣak-nni deg wacu llan deg-s yedrimen. Lemmi yetteddu ad iruḥ, iqleb-d ɣer ɣur-i, inna-yi-d: 'Wanisi-kem, anda tzedɣeḍ?' Akken s lxuf nniɣ-as-d anda zedɣeɣ. Iɛedda ildi lṣak-nni, iddem-iyi-d 2000, ifka-yi-hen-d. Inna-yi-d: 'Ruḥ ṭṭef lkar, uɣal s axxam. Ḥader tikli deg iberdan deg uzal-ayini, amkan-ayi yewɛer nezzeh.' Quand même, ɣliɣ deg umakur ittwarebba." Taseḍsayt-agi teḍra s tidet, iɛawed-itt-id yiwen, inna-yas: "Asmi ɣɣareɣ deg llisi, tella teqra did-i yiwet n teqcict, isem-is Amira, nom de famille-is Ɛmira." Inna-yas: "Ussan imezwura n la rentrée, ixdem-aɣ-d uselmad-nni le devoir. Umbeɛd azekka-ya neɣ seld azekka-ya mi ɣ-d-irra les résultats, mi d-iwweḍ ɣer twerqet n teqcict-nni, iqra-d isem-is Amira Amira. Netta ladɣa isem-is Ɛmira Amira. Imi t-yufa akken izɛef, inna-yas: 'Menhu-tt teɣyult-a i d-iketben akka isem-is sin iberdan?'" Nni-ak yiwen urgaz immut gma-s. Ihi ttasen-d medden ttṣebbiren-t-id. Gar widak i d-yusan akken, illa yiwen isɛa llsan, ittḥibbi ad imeslay s isefran, s lemtul. Inna-yas i bab lmeyyet-nni, inna-yas: "Lkuraj kan a gma i yelhan d ṣṣber. Ddunit a gma tessemɣureḍ ad timɣur, ma tesgezleḍ ad tigzil." Taswiɛt kan, inṭeq-d yiwen iqqim zdat-s, ladɣa d aẓeṭṭal. Inna-yas: "Aha a gma, mačči d taswiɛt n temɛayin useṭleɛ dayi. Wa yettniṭ akka ssneɣ-t, d llastik." Nni-ak yiwet n temɣart dima tettruḥu tettett deg uxxam n mmi-s. Akken ara tfak lmakla kan, ad s-tedɛu s lxir i mmi-s. Yiwen wass tettwalleh-as yelli-s n mmi-s d tameẓyant. Nni-as: "A jidda," nni-as, "kul mi ara teččeḍ tedɛuḍ-as s lxir i baba kan. I yemma, axi d nettat i t-id-isewwayen? Iwacu ur s-tedɛuḍ ara ula d nettat s lxir?" Terra-yas-d awal jidda-s. Nni-as: "Idrimen d idrimen n mmi, d netta i d-iqeṭṭun." Tɛedda terra-yas-d teqcict-nni. Nni-as: "Imala tikkelt nnaṭnin mi ara d-taseḍ, ečč rruz akken deg teckart." Teɛna-tt-id jidda-s. Nni-as: "A mmi qqar ṛebbi a yelli iles-im, tayi d ttrebya yemma-m, ɛelmeɣ ansi d-ikka ddexxan." D tiyi d tiseḍsayin i d-ḥewceɣ i la vidéo-yini, ssarameɣ tettim-tt-id seg wul. Ma la ɛejbent-awen, ur tettut ara ad tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ncallah ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna. Issi.